ma io dicevo a me, a me mi chiamo, porco la madonna, chiamavo ieri sempre statoato, lo cazzo non dovete fare questo cazzo telefonino, chiamo voi stato statoato, chiamo voi, mi chiamano il cazzo, per la madonna non c'è nessuno, chiamate Pierina, ma io vado a me che mi chiamavo, ma fanno col te, mamma, ti pazzo.